আমি আপনাকে ধন্যবাদ দিচ্ছি, আমি আপনাকে মহিমা করছি, গৌরব করছি, আমি আপনাকে মহিমা করছি, গৌরব করছি, করছি, আমি আপনাকে যে জয় করছি। Hallelujah, Lord, thank you, Jesus. We want to exalt your holy name. We want to declare that Lord, we love you, Jesus. Hallelujah, प्रभु मैं आपको महिमा करছি, गौरव करছি, कारण प्रभु आपका महिमा परिपूर्ण ईश्वर पिता, आपका गौरव परिपूर्ण ईश्वर पिता, मैं आपको धन्यवाद करছি। Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. तुम्हें आत्मा सदा আমি আপনাদের ধন্যবাদ দিচ্ছি।